Wëllkomm zeréck beim nächste Part vu Paper Mario. Mir hunn elo bal alles duerch an ech hunn e bësse gegrind gehat. Ech menge méi brauch ech net. An si mer en zweeten Tarngel siche gaang. Well ech wäert elo nämlech d'Quiz maachen an express verléieren. Wat ech bei deem Quiz ze maachen hunn ass relativ. So. Ech wäert nämlech bewosst äh, nämlech äh, fënnef Froe wäerte kommen. Déi fënnef Froe sinn einfach ze beäntweren, well et ass, well d'Äntwerte sinn nämlech eent, eent, zwee, eent. An ech gi bewosst op déi aner Äntwerten, well ech halt wëll, dass äh, halt ech sou séier wéi méiglech halt un déi negativ Quest komm, wat och natierlech eng einfach Fro ass. Well wann s du dräimol, oder wor et méi oft, ech mengen et wor dräimol falsch hues, dann muss du nämlech géint en Zapdos kämpfen, deen een schonn Schon déi ganzen Zäit gekämpft, also eng Kéier am Ufank gekämpft hues, wous de kunns wielen obs de wëlls maachen oder net. An ech ginn bewosst extra dorobber alles falsch ze maachen, well d'Äntwerten sinn wierklech einfach wann s de bedenks wat gefrot gëtt. Et sinn am Fong ëmmer 4 Froen, also 5 Froen, déi éischt 4 sinn sinn nämlech net schwéier an ech maachen et bewosst falsch. Oder ech man einfach eng Kéier net oppassen an ech ginn eng richteg Äntwert. Lo kommen natierlech, kënnt eppes mat R mengen ech. Ah, Gumbas. Ech ginn einfach 3 an. Einfach alles zwee nëmmer. Ech weess, dass lo sou well ech muss lo géint allen 3 gläichzäiteg kämpfen a wien sech erënnert, déi hunn vill Damage. A wat man ech? Ech man de Standard. Ëpp. Wiesselen. Boo. Ëpp. Unsichtbar. Ech wäert lo nämlech buffen into oblivion. Well ech weess, dass dat lo sech e bëssen zéie wäert. An da ass et genau sou gutt, kann ech och hei en Dingens prett maachen. So, ëpp. Soll ech weider? Nee. Schon dowéinst sinn ech man Tanji siche gaang. Yep. Ech hunn meng ech ëmmer nach zwee Stéck oder sou prett, also ech kann dat nach easy maachen. Dann wiesselen ech mam Bu fir einfach mam Gumbario. Man ech nämlech mat deem och eng Kéier oplueden. Och wann dat absolut topesch ass. Ja, dat ass am Fong absolut topesch, well hir him säin Ding ze maachen an et sou wäit ass, wiesselen ech en nach eng Kéier zréck. Zréck zum Buhu. An nach eng Kéier onsichtbar. An ja. Das ist ja net sou, wéi wann ech schon ähm, safe sinn oder sou. Natierlech, ech sinn virbereet. Ech hunn fir een, een Life Shroom als Backup. Dowéinster, ech ginn elo einfach direkt nach eng Kéier fir e Plus een. An hoffen, dass ech se relativ gutt geblockt kréien. Well ech kréien se ëmmer nach géint geheelt. Wann et si muss. Ëpp. Luxusmenü. Dowéinster hunn ech mer déi Luxusmenüen am Fong opgespuert. Einfach fir iech dee Boss ze weisen an dono en einfach ze annihilaten. Because it's too easy peasy lemon squeezy. Ja, du kanns dee ganzen Ding, kinns du sou nonstop halt rëmstoen, well ech kucken, dass ech déi one-shotten. Awer wierklech one-shotten. Sou, dann Sprong plus. Nees plus 3. Wann se allen 3 dat maachen an ech kréien mindestens zwee Stéck net geblockt, ass fir mech en Doud. Dowéinster einfach alles geblockt. Dann de Moment nach e Boost. Nächst onsichtbar gemaat. Well et dauert nach e bësse bis ech den nächsten Dings well dat kann ech net sou rëmcheese wéi beim Ice King. Even though do hunn ech et scho relativ propper gecheest. Sou, dann den zweeten Tarngel. Well da sinn ech nees fir d'zweet Tier ontreffbar. Leider hunn ech net sou wéi am Mario 1000 Years Door, wou ech dann einfach mäi Partner kéint huele fir ze heelen an boosten an wat nach wat soss nach alles. Do gouf et nämlech etlech Methoden dofir. An hei ass et einfach nëmmen, hei kéint ech einfach weider pushen a pushen, pushen. Hei man ech lo och eppes, dat probéieren ech lo mol ob dat klappt. Wann et net klappt ass et ewe sou, mee am Normalfall si dote Shy Guys net easy einfach ze blockéieren. Oh dat geet nach, kéint zwar net max awer scho gutt. 3 Tier, jo why not, dozou soen ech net nee. Plus 3. Dësen Tour kannst du brauchst du näischt ze maachen. An nach eng Kéier, well et sou schéin ass. Hallo, wat? Probéier nach eng zweet Ronn. Et ass awer Mesche wierklech. An leider net souvill Chance gehat. So. Kann ech nach eng Kéier pushen? How to use the maximum out of it. Upp. Well dono heen schon einfach eng Ronn op. Ech hu vill verbraucht. So, dann Luxusmenü. Oh, dat war net grad den beschten Moment. So. Dann Sprung plus. Plus 3 nees. Äh, wéi vill sinn ech grad beim Plus? Sinn déi ganzen Zäit so Plus an so. Hm, Merde, wou sinn ech grad? Nee, op jedenfalls, do kann ee gesinn, jo, pushen. A wéi ech push. Ja. Wat ech nach kéint maachen wär halt ähm. Alles blocken an dono se nerfen fir 3 Tier. Während dass mech onsichtbar ginn. Ja. Ech nerven se. Maach mech dann onsichtbar nees. Also ech maachen elo eng ganz Déngen zu wéi ech kéint nach Saache maachen. Ech hu keen drëtten Tarngemer matgeholl, wat ech hätt kéinten. An ech weess, dass dat Liewen, wat ech momentan hunn, net duergeet, fir all déi Hits do ze tanken. Mee wann ech weess, dass dat duergeet, kann ech dee Moment nach en Tour weider pushen. Sou, dann Luxusmenü. Ja. Fir sou eng Dommheet verbrauchen ech all déi super staark Items, obwuel ech et kéint maachen. Oh, oh, d'Merle hëlleft och nach mal mat hei. Mat dem Defense. Oh, 3 Damage, dat ass wierklech net vill. An et reduzéiert ëm 3. Hunn ech de Moment gutt gutt duerchgehal. Dat heescht de maximal Damage deen se kënne maachen ass 8. Keng Ahnung, ech wäert nach e bësse weider pushen, och wann et wahrscheinlech totalen Overkill ass. Dann deen einfach onsichtbar maachen. Deet trotzdem ëmmer nach wéi, wann ech dat mal sou kucken. So, weider pushen. Ja, et muss een normalen Ugrëff dann duerchhaen. Ech. Ja. Da muss ich den nur nach haben. Yep. So, der war was fort. So, Luxusmenü. Ech weess, dass ech absolut verschwenderesch sinn. A keng Ahnung, wéi laang ech an dësem Kampf verhänken. Mee op jiddenfalls weess ech, dass ech et definitiv net iwwerdreiwen. Sou. An nach eng Kéier pushen, well et sou schéin ass. Ja, nix da. Sou einfach maan ech der dat net. Ech kréien déi all gedodged, wann et si muss. Sou. An nach eng Kéier pushen, well et sou schéin ass. Ja, doten ass wierklech, wat ech probéieren, ass totalen Overkill. Ech misst eigentlech elo mëttlerweil bal bei 50 Damage hunn, wann ech meng Spréng sëtzen. Weess de wat? I go for it. Complete Overkill. Ja, definitiv complete Overkill. Oh, oh, nee, nee, du hues d'Anti-Guy-Einheit geschloen. Meng nächst Verteidigungslinn. Meng, déi mächteg Anti-Guys kunnten dem Mario net widderstinn. Ah, ech gi mech geschloen, ech gouf vum Mario besiegt. Firwat, firwat, firwat? Ja, ähm, yeah, Item sei Dank. Yep. Huelen ech hei mol nach Saache mat, och wann ech déi net wäert brauchen, ausser fir elo direkt mech ze heelen, well da kann ech wéinstens mäin Ultragel nach op opspueren. Well ech hunn elo nach etlech Items, déi ech nach Rescht hunn. An yep. Ech wäert nëmmen nach Kämpf maachen, wou ech misst maachen. Epa. An hei ass nach e Gelée Royal. Dee kenn wierklech all Kéiers. Deen ass do, dee kann ech och all Kéiers siche ginn. Dat ass wann een wëll Blütenpunkte erëm opfëllen. Ganz gutt. Hoppa. Und tschüss. Hei man ech lo näischt weideres. Mee alles wat ech lo wollt maachen ass mat iech. Ech ginn nach mat iech heihinner duerch. Ech ginn nach hei erof mat iech. Retten den Toad. Hee mech nach eng Kéier voll rop. An ech beende fir dëse Part. Ja. Und tschüss. Du wärst net iwwerliewen. Leider ginn och all déi Dénger keng Erfahrung méi. Ja, dat ass halt ëmmer esou en Nodeel. Dowéinster, wann een d'Méiglechkeet huet e Level Up ze maachen, dann, an et weess een, dass herno d'Saache erofginn, dass de dann direkt esou wäit wéi méiglech erofpuss wéi et geet. Sou. No dësem Déngens misst mengen ech nach ee leschten kommen, wou ech kann nach Saache kréien. Epa. Mir mussen jo net all Part äh, op 20 Minuten zéien. Eins kann jo och e bësse méi kuerz sinn. Dowéinster, mir hunn lo nees e gudden Deel gemaat. Mir sutze wahrscheinlech nach eng Véirelstonn oder sou op dem äh, op dem Bossfight. Also Mini-Boss Fight muss deen net man, kanns den och einfach skippen andeems de d'Fro richteg beäntwers. Mee ech hat Bock gehat dowéinster. Ech hoffen et huet iech gefall a mir gesinn eis am nächste Part dann. Bis dann an ciao.